Saygıdeğer izleyicilerimiz, Hollanda'da yaşayanları çok yakından ilgilendiren bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Bu gelişme Türkiye'de evi, arsası, tarlası bulunan tüm vatandaşlarımızla çok yakından ilgili. Hollanda hükümeti Hollanda'da yaşayan Türklerin Türkiye'deki mal varlıklarını gayri resmi bir şekilde, illegal bir şekilde öğrenmeye başladı. Bununla ilgili olarak biz Türkiye'deki mal varlıkları ortaya çıkartılan ve aynı zamanda değerli izleyicilerimiz Hollanda'da yargılanan 5 yıl hapis cezası alan 150.000 euro da para cezası alan vatandaşımızla bizzat ben görüştüm. Bu görüşmede tüm detayları bana ayrıntılı bir şekilde anlattı ve Hollanda'nın bu bilgileri, Türkiye'deki bilgileri nasıl aldığını detaylı bir şekilde bana belgeleriyle beraber anlattı. Hollanda hükümeti Türkiye'de yasa dışı bir şekilde bazı avukatlara, Türk avukatlara isim listesi veriyor ve diyor ki bu kişilerin Türkiye'deki mal varlıklarını bana araştır ve bildir. Dosya başına iddialara göre bu avukat 1500 euro civarında bir para alıyor. Ve bu avukat iddialara göre illegal bir şekilde tapu dairesine giderek bu Hollanda hükümetinin kendisine vermiş olduğu isim listesinde yer alanların Türkiye'deki mal varlıklarını, gayrimenkullerini tapu dairesinden öğreniyor. Bu mal varlıklarının, örneğin arsanın, tarlanın da ederini o bölgedeki emlakçılar vasıtasıyla bir rapor haline getiriyor. Diyor ki değeri bu kadar ve bunları Hollanda hükümetine satıyor arkadaşlar. Şimdi olmaz demeyin. Hollanda hükümetinin Türkiye'de vatandaşlarımızın mal varlıklarını elde etmek için kullandığı avukatlar ve bu avukatların yasa dışı bir şekilde kişilerin Türkiye'deki mal varlıklarını ortaya çıkartıp bu belgeleri Hollanda'ya sattığının belgelerini ve bu avukatın yazmış olduğu raporu size okuyacağım. Olmaz demeyin, her şey oluyor arkadaşlar. Maalesef çok üzücü bir durum. Bakalım bu belgelerde neler var. Bir Türk avukatın çevirdiği bir filmi hemen sizlerle paylaşıyorum saygıdeğer izleyicilerimiz. Bakın. Hollanda'da yaşayan bu vatandaşımız avukatın hazırladığı raporu bana gönderdi. Türkiye'deki avukat Hollanda makamlarına veriyor ve bu vatandaşımız da yargılanması sürecinde mahkemeden bu Türkiye'deki avukatın hazırladığı raporu alıyor ve bana atıyor. Bakın. Dosyasında sizden gelen belgeleri ve bilgileri dikkatlice değerlendirdim diyor avukat. Avukat diyor, Türk avukat. Bilgileri satan avukat. Bu değerlendirmenin akabinde sağlıklı bir sonuca ulaşabilmek için Kırşehir iline tekrar gidilerek Tapu Sicil Müdürlüğü kayıtlarının tekrar kontrol edilmesini ve belediye başkanlığının imar servisi kayıtlarının incelenmesine karar verdim. Bunun üzerine avukat meslektaşımı Kırşehir iline gönderdim. Kırşehir ili Tapu Sicil Müdürlüğü'ne gidilerek nöbetçi memura geliş sebebimiz anlatıldı. Tarihli raporumuza konu olan gayrimenkullerin tekrar kontrolleri yapıldı ve bu gayrimenkullerin adlı kişiye ait olduğu teyit edildi. Raporda herhangi bir yanlışlık olmadığı görüldü. Daha sonra bu kişinin, yani bizim Hollanda'da yaşayan vatandaşımızın diğer bir iddiası olan istimlak iddiasına değerlendirmek üzere Kırşehir Belediye Başkanlığı imar servisine gidildi. Raporda konu olan gayrimenkullerin imar durumları soruldu. Memur tarafından verilen bilgilere göre bilmem ne mevkii, kaç parselde bulunan, bilmem kaç metrekarelik gayrimenkulün
imar planında yeşil alan olarak planlandığı görülmüştür. Yani bu alan üzerinde gayrimenkul sahibinin herhangi bir şekilde bina ve benzeri yapı inşa etmesi mümkün değildir. Şu an için belediye bu gayrimenkulü kamulaştırmış değildir. Ancak ilerleyen yıllarda burasını yeşil alan yapmak üzere kamulaştıracaktır. Belediye tarafından kamulaştırma yapılırken iki şekilde yapılmaktadır diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ve devam ediyor, avukat diyor ki sonuç olarak bu gayrimenkullerin değerleri konusunda adlı kişi tarafından yaptırılan değer tespit raporlarının hiçbir inandırıcılığı yok diyor. Şimdi Hollanda'daki vatandaşımız şikayet edilince bu avukat tutuyor, o böl Kırşehir'deki bir emlakçıya diyor ki buranın değerini şu kadar yaz diyor. Yazıyor, alıyorlar belgeyi, mahkemeye veriyorlar. Mahkemede bizim bu vatandaşımız Hollanda'da itiraz edince tekrardan avukata Hollanda hükümeti tarafından bu yazı gönderiliyor. Bir daha bak diyor. Şimdi avukat burada açık bir şekilde bizim vatandaşlarımızın bilgilerini hukuksuz bir şekilde aldığını itiraf ediyor. Para karşılığı sattığını itiraf ediyor. Bu avukatın kim olduğunu biliyorum. Kırşehir Belediyesi'nin de bu işin içerisinde olduğunu biliyoruz. Yine Kırşehir Tapu Dairesi'nin de bu işin içerisinde memurlarının olduğu açık bir şekilde burada belirtiliyor. Kişisel verilerin korunması kanununa aykırı bir şekilde, yasa dışı bir şekilde avukat gidip Hollanda'da yaşayan bu vatandaşımızın gayrimenkul bilgilerini alıyor ve bunu Hollanda hükümetine satıyor. Bedava yapmıyor, para karşılığında yapıyor. Avukatın adını biliyoruz. Dosya bende. Ben bunun mağduru olan kişiyle röportajı yaptım, çektim bile. Bunu birkaç gün sonra burada bu ekranda sizlerle paylaşacağım. Tüm detayları bana anlattı. Bütün bilgiler bende belgeleriyle beraber mevcut. İşin enteresan tarafı bu vatandaşımız, Hollanda'da yaşayan vatandaşımız yargılandı Hollanda'da. 150 bin euro para cezası aldı. 5 yılda hapis cezasına çarptırıldı. Dolandırıcılıktan. Arkadaşlar size tek bir soru soracağım. Tek bir soru. Avrupa'da almış olduğunuz sosyal yardımlarla Türkiye'den herhangi bir ev alabilir misiniz? Bir tarla alabilir misiniz? Sadece sosyal yardımlardan bahsediyorum. Bu bir. İkincisi, bir avukat, Türk avukat vatandaşımızın, Hollanda'da yaşayan vatandaşımızın bilgilerini nasıl elde edip de satıyor? Türkiye'de evi, arabası, tarlası, yazlığı, gayrimenkulü bulunan herkesin önümüzdeki günlerde yayınlayacağım bu çok özel röportajı takip edip izlemesini rica ediyorum. Bu işi nasıl yapıyorlar? Nasıl tezgah kuruyorlar? Hollanda hükümeti hangi fırıldakları çeviriyor? Buradaki avukatlar bu işi nasıl yapıyorlar? Hepsini tek tek Türkiye'deki avukatların yaptığı bütün işleri belgeleriyle beraber ortaya koyacağım. Evet değerli izleyicilerimiz, bizleri yurt dışından izleyen herkesin kanalımıza mutlak surette abone olmasını rica ediyorum. Yer yerinden oynayacak bu konu hakkında değerli izleyicilerimiz Türk adaletine tüm belgeler teslim edilecek. Yurt dışında yaşayan vatandaşımızın ya da başka bir vatandaşımızın hiç fark etmez bilgilerini, belgelerini hangi memur, tapu memuru bu avukata verdi, bu avukat gidip nasıl aldı bunları hukuksuz bir şekilde Hollanda hükümetiyle paylaştı. Hiçbir avukatın böyle bir yetkisi yok. Hepsi baştan ayağa hukuksuz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bizler bu ekranda vatandaşımızın sesi olmaya devam edeceğiz. Benzer durumda olanlar varsa lütfen bizim mutlak surette sosyal medya hesaplarımızdan ulaşsınlar, bana yazsınlar ya da bu videonun altına mutlaka yorum yapsınlar. Ben tüm yorumları tek tek okuyorum. Kendilerine döneceğim. Benzer durumda sıkıntısı olanlar lütfen bana ulaşsınlar. Değerli izleyicilerimiz, artık Avrupa gerçekten bıktırdı. Türkiye'deki bu ve benzeri avukatların yapmış olduğu hukuksuzluk da elbette yargı karşısında gereken cevabı alacaktır. Saygıdeğer izleyicilerimiz,
Türkiye'de evi, arsası, tarlası, parası vesairesi bulunan tüm vatandaşlarımızın çok çok dikkatli olması gerekiyor. Çözüm yolunu da bir sonraki videoda sizlerle paylaşacağım. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avrupa'nın ortasında Belçika'nın başkenti Brüksel'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Brüksel'de bulunan tarihi Begenej Kilisesi'ne sığınan kaçak göçmenler seslerini duyurabilmek için açlık grevine başladılar. Belçika'nın başkenti Brüksel'in tarihi Saint Katrina Meydanı'nda yer alan Begenej Kilisesi'ne yaklaşık 250 kaçak göçmen ülkede oturum hakkı alabilmek için seslerini duyurmaya çalışıyor. Kiliseyi kampa çeviren ve iltica oturum taleplerine olumsuz yanıt alan göçmenler açlık grevine başlarken hükümetin kendileriyle ilgili bir kanuni düzenleme yapmasını bekliyor. Çoğunluğu uzun yıllardan beri Belçika'da bulunan ve kağıtsızlar olarak adlandırılan göçmenler zor şartlar altında yaşam mücadelesi vermeye çalışıyor. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'nın göbeğinde, üstelik artık Avrupa topraklarına kadar girmiş olan bu insanlarla ilgili yasal süreç maalesef Belçika hükümeti tarafından bir türlü başlatılmıyor. Aksine bu eylemi yapanları sınır dışı edecekleri yönünde bilgiler de haber merkezimize geliyor. Göçmenlerden Abdülkerim şunları söylüyor. Durumumuzun yasalaştırılmasını istiyoruz herkes gibi. Yalnızca hakkımızı istiyoruz. Diyorlar ki Avrupa İnsan Hakları, Özgürlükler Diyarı, hiçbir şey görmüyoruz. Bizler köle gibi görülüyoruz. Sesimiz duyulmuyor. Durum aynen böyle diyor. Aynen ben de altına imzamı atıyorum. İnsan haklarıymış, demokrasiymiş, mülteci hakkıymış, göçmen hakkıymış falan. Bunların hepsi kağıtta var kardeşim. Uygulama sıfır. Avrupa'nın göbeği Brüksel'de, Avrupa Birliği'nin merkezi. 250 tane göçmene yıllardır Belçika'da olmalarına rağmen sığınma ya da resmi bir şekilde işlemlerini başlatma hakkı neden verilmiyor? Brükselli gönüllülerden destek alan göçmenler hükümetin kendilerinden vergi aldığını, bazılarının çeşitli faturaları ödemeleri için mükellef sayıldıklarını ve bazılarının da çocuklarının okula gittiğini, bu durumun anlamsız olduğunu dile getirdiler. Göçmenler tek isteklerinin oturum haklarının tanınması olduğunu ifade ediyor. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Avrupa Birliği işine geldiği zaman insan hakları merkeziyiz diyor, işine gelmediği zaman biz sizi tanımıyoruz diyor. Kanundu, kitaptı, bilmem neydi, bunların hiçbirinin Avrupa'da geçerliliği yok. Hiç kimse kusura bakmasın, özellikle mülteciler konusunda durum ortada. Avrupa Birliği'nin sınırı olan Yunanistan sınırında göçmenlere neler yapılıyor bilmiyor musunuz? Dayak desen dayak, işkence desen işkence, ne ararsan var. Göçmen kamplarında bebekler farelerin içerisinde yatıyor. Bunu biliyor musunuz? Macaristan'da, Bosna Hersek sınırında neler oluyor biliyor musunuz bunları? O karda, o kışta nasıl beklediler bu insanlar biliyor musunuz? Yüz binlerce. Niye kızıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu söylüyor olabilirsiniz. Ya gelmesinler kardeşim, gitsinler, almak zorunda mı Avrupa? Bakın arkadaşlar, bu insanların ülkelerini bu ülkeler dağıttılar. Belçika arkadaşlar. Afrika'nın bütün yeraltı zenginliklerini, madenlerini, altınlarını, pırlantalarını, elmaslarını, bilmem nelerini alan ülke Belçika. Bunu biliyor musunuz? 9-10 milyonluk Belçika bütün Afrika'nın yeraltı zenginliklerine sahip, aldılar, getirdiler. Sonra bu insanlara ekmek bırakmadılar. Onun için bu insanlar şu an Brüksel'deler. Niye Türkiye'ye gidip böyle oturma eylemi yapmıyorlar? Türkiye bir şey yapmamış ki bu insanlara. Ama Fransa Kuzey Afrika'yı sömürdü. Belçika Afrika'nın tamamını sömürdü. Hollanda Uzak Asya'ya kadar her yeri sömürdü. İnsanları öldürdü. Onun için bu insanlar geliyorlar. Bu insanlara yaşama hakkı bırakmadılar ki. Bu insanların bütün o zenginliklerini çalıp çırptılar, getirdiler kendi ülkelerine. Onun için bu insanlara mutlak surette yaşama, oturma hakkı verilmelidir. Onun için kızıyorum ben. Suriye'de 10 milyon insan göçmen şu anda Suriye'de, başka ülkelerde 10 milyon. Suriye'deki bu karışıklığı kim çıkardı? İşte bu modern dediğimiz Batı yaptı bunların hepsini. Şimdi bu insanları almıyorlar. Bakın Danimarka Suriyelileri sınır dışı yapma kararı aldı. 200 Suriyelinin oturum iznini yenilemedi. Sınır dışı dedi. Dedi ki Suriye'de her şey normale döndü dedi. Hadi bakalım dedi. Suriye'de 50 tane ülkenin askeri var be kardeşim be. Neresi normal?
Neresi normal? Arkadaşlar, Avrupa Birliği artık kabak tadı vermeye başladı. Gerçekten böyle. Bu insanların suçu ne? Soruyorum size. Zamanında bu insanların atalarını öldürürken, topraklarını sömürürken, yeraltı kaynaklarını alırken iyiydi. Şimdi kötü mü oldular bu insanlar? Ne diyorum ben? Etme bulma dünyası. Daha çok göçmen mültecinin Avrupa'ya gelmesi lazım. Afrika'nın tamamının gelmesi lazım. Çünkü bunlar aldılar, yediler. Bu gelişmiş tırnak içerisinde batı dediğimiz ülkeler. Adamlara yaşama şansı bırakmadılar ki, her şeyini ellerinden aldılar. Para yapan ne varsa Avrupalılar aldılar ellerinden. Yazık, günah.